Conciudadanonan, ricibi un saludo cordial awe riba bispo di Aña Nobo y danki un biaha mas pa permiti mi drenta den bo hogar y comparti e mensahe aki cu bo y bo famia awe nochi. Esaki ta un momento di reflexion pa nos cada un riba un nivel personal. Sea orguyoso di tur e metanan cu bo a logra cu bo trabou duro y cu bo dedicacion. E metanan cu bo no a logra completa, pone nan p'e aña nobo y traha aun cu mas dedicacion y determinacion pa bo logra nan. Corda cu irespecto cual t'e circunstancianan, semper, semper tin algo pa bo ta agradecido p'e. Enfoca riba e cosnan positivo y esey ta duna bo e forsa pa enfrenta tur reto y realisa bo metanan. Riba nivel nacional nos por mira atras riba un aña cu hopi desaroyo cu pa gran parti desaroyonan positivo pa nos pais. Aruba a sigui riba e rumbo firme di recuperacion y progreso. Nos a decreta aña 2024 como e aña di stabilidad y prosperidad y nos a logr'e. Nos finanzas publico ta riba e rumbo di finanzas responsabel y saludabel awor despues cu añanan tras di lomba nos mester a traha hopi duro pa por logra esaki. Dia cu nos a drenta den gobierno na aña 2017, nos debe nacional tabata alrededor di 90% di e GDP. Nos a logra baha esaki den apenas 2 aña na 78%. Sinembargo, debi na e pandemia, nos mester a presta placa pa por a sobrevivi y e debe a bay te na 124% di GDP. Nos a saca e pais di e pandemia y nos a stabilisa e pais y nos a crea espacio financiero y asina nos a logra baha e debe te na 71% di GDP pa fin di e aña aki. Un parti substancial di e debe aki t'e debe cu nos tin na Hulanda, p'e placa cu nan a presta nos durante di pandemia, 916 miyon florin. Na april ultimo, nos a yega na un acuerdo cu Hulanda den cual nan a baha interes di 6.9% pa 5.1% y nos ta na mesa pa sigui baha interes te na 3.4%. E palabracion ta cu na mei di 2025 e negociacionnan aki mester resulta den un ley pa logra baha interes te na 3.4% y ora Hulanda ta dispuesto pa refinancia e debe bieu tambe di Aruba na 3.4%. Esaki lo trece hopi beneficio cune y hopi mas espacio financiero. E aña aki nos a cumpli tambe cu disciplina presupuestario pa entrega presupuesto di 2025 na tempo na Parlamento, mescos cu nos a haci cu presupuestonan di 2023 y 2024, y cu surplus di mas di 1% di GDP. E disciplina financiero cu nos a demostra a wordo reconoci tambe pa e organo di supervision financiero CAFT, cu a duna un evaluacion positivo. Y el a wordo reconoci internacionalmente tambe, momento cu nos a recobra credibilidad financiero di Aruba cu dos investment rating cerca Standard and Poor's y Moody's. Esaki ta haci posibel financiamento na bon interes riba mercado internacional di capital. Nos no ta ainda caminda cu nos mester ta, pero nos ta riba e bon caminda. Y e resultado aki no a bin di mes. El a bin danki na vision, na determinacion y curashi di nos gobierno hunto cu henter nos pueblo. Nos economia a recupera impresionantemente danki na crecemento di turismo y ta premira cu e lo sigui crece den e añanan nos dilanti. E maneho den turismo di high value, low impact a cuminsa wordo implementa y cu esaki lo atrae turista mas afluente y e turista cu kier yuda nos conserva nos cultura y conserva nos medio ambiente. Entrante 1 di januari di e aña aki Aruba a conoce e Aruba Fair Trade Authority, AFTA, cu ta bira operacional y tin como meta principal pa promove competencia husto, pa preveni cartel y promove mihor prijs di producto y servicio na Aruba pa tur consumidor. Na final esaki lo resulta den baha e costo di bida. Den e aña aki 2024 a termina tambe cu e prome fase di revitalisacion di Oranjestad, esta Wilhelminastraat, Columbusstraat, Plaza Comercio y Lagoon. Y den 2024 a inicia hunto cu Hulanda cu e trabounan pa desaroya agricultura innovativo como pilar economico nobo pa Aruba. Esaki, despues cu danki na esfuersonan di gobierno, a implementa medidanan pa fortalece y revitalisa e sector di agricultura, cria y pesca, elevando su potencial pa futuro. A traves di e proyecto Agroforesteria a introduci proyecto di Hardin di Alimentacion na 13 scol na Aruba pa educa nos muchanan riba importancia di autosuficiencia y alimentacion. Danki na e crecemento di nos economia, desempleo ta na e punto mas abou den mas di 20 aña. Tin trabou pa tur hende cu kier y por traha y hasta tin un scarcedad riba mercado laboral. Ademas, riba tereno laboral a aumenta e salario minimo dia 1 di januari di e aña aki y e ley pa introduccion di salario minimo pa ora entrante 1 di januari 2025 a wordo entrega caba na Parlamento y ta pendiente aprobacion di parti di Parlamento. Danki na e desaroyo di nos turismo y economia, pais Aruba a logra crea espacio financiero. Espacio financiero pa por duna alivio caminda cu tin mester, pa por haci inversionnan necesario y sin neglisha e fundeshi financiero cu e obligacion di sigui paga e debe nacional bek. Cu espacio financiero a cuminsa duna bek na pensionadonan door di aumento di pensioen di behes cinco biaha y aumento di reparatietoeslag tres biaha caba den e ultimo shete añanan. Un total aumento di mas di 400 florin compara cu 7 aña pasa. Danki na espacio financiero nos por a cumpli tambe cu nos empleadonan publico, dunando nan un indexacion di 11.7% despues di 7 aña cu nan no a haya indexacion. 6% wordo paga caba na juli di e aña aki y 5.7% lo wordo paga na januari otro aña. Danki na espacio financiero nos a aumenta tambe asistencia social na personanan cu ta ricibi e gehandicaptenuitkering cu 130 florin pa luna y lo sigui aumenta esaki den e añanan nos dilanti na forma responsabel. Danki na espacio financiero nos por a aumenta entrada tambe di esnan cu ta traha den sector priva y cu ta gana 2500 florin of menos cu 35 florin pa luna. E espacio financiero a permiti nos pa porfin haci inversionnan necesario na Aruba, por ehempel den enseñansa, cu Scol Aloysius na Noord completamente renoba, cu e proyeccion pa Juliana School Mavo nobo na Paradera tambe. Un otro logro importante den enseñansa ta e maneho di idioma, e taalbeleid, cu introduccion di alfabetisacion na Papiamento den scol basico. Y mi no por keda sin menciona e inversion 400 mil florin den innovacion den enseñansa di e proyecto EduTech cu a yuda 24 scol realisa proyectonan hopi innovativo. Tambe inversion den nos infrastructura, por ehempel, den rotonde na Palm Beach, e caminda dilanti e high-rise hotels, e caminda di Tanki Flip pa Kibaima y varios otro caminda den nos barionan. E problema di RWZI a conoce un solucion permanente despues cu Parlamento e aña aki a aproba e privatisacion di e planta. Cu e inversion compania nobo AWSS a haci, e problema di holor ya a wordo soluciona y awor ta trahando riba amplia e capacidad di e planta actual pa despues construi e planta nobo. E espacio financiero a permiti nos inverti mas den cuido di salud tambe. A converti IMSAN den un hospital cu 20 cama, a amplia servicionan cu radioterapia y awor ta den preparacion pa inversion den un PET scan. Salud mental tambe a haya hopi atencion den 2024 cu e campaña nacional Mind Matters. Y e inversionnan den Stichting Hunto a haci posibel e apertura di facilidad pa brinda cuido di adiccion na hende muhernan. E espacio financiero a permiti nos tambe inverti den husticia, den mas ekipo moderno, mas personal, pa asina por tene Aruba mas sigur. Y Aruba a wordo reconoci internacionalmente como e pais mas sigur den nos region. Y 98% di turistanan ta indica cu nan ta bishita Aruba pasobra Aruba ta safe. Un otro logro importante riba tereno di husticia ta e Operation Command Center, na unda tur e cameranan ta conecta, cu ta duna cuerpo policial un bista inmediato di locual ta pasando den e areanan publico mas frecuenta na Aruba. Esaki a eleva e nivel di seguridad di nos pais considerablemente. Tambe den 2024 a introduci e Ley di Procedimento Penal, Wetboek van Strafvordering nobo despues di 10 aña di preparacion. Cu esaki a crea mas derecho pa victimanan, mas autoridad pa combati corupcion y delitonan penal. Den 2024 Gobierno a firma un acuerdo tambe cu Agencia di Nacionnan Uni encarga cu proyectonan grandi di infrastructura UNOPS y cu Hulanda pa traha un business case pa un prison nobo pa Aruba. Riba tereno di energia, cumpliendo cu e National Energy Policy, a inicia trabou pa un di dos parke di molina di biento na Rincon. Y danki na inversion haci por a reduci e tarifa di coriente entrante 1 di november 2024 cu 5%, despues cu aña pasa dia 1 di mei tambe el a baha cu 7,1%. Den 2024, a duna mas atencion na trabou riba tereno social, especialmente pa proteha esnan mas vulnerabel di nos comunidad, nos muchanan, nos hende muhernan y nos grandinan. E departamento di mucha y hoben a haya un localidad permanente y desde ey lo sigui traha riba atencion pa nos mucha y hobennan. Plan di mayor a bira realidad, brindando asina asistencia na parehanan cu separa na bienestar di nan yiunan. Cuido di nos adultonan mayor a haya hopi prioridad. Entre otro, cu estudio haci pa foro di adultonan mayor, riba calidad di bida cu nos kier pa nos adultonan mayor. Y tambe dor di enfoca riba maneho basa riba un perspectiva social di envehecimento y cuido, en bes di un perspectiva medicalisa. Tambe den 2024 a sigui traha cu cas di cuido pa cumplimento cu exigencianan basico di calidad y asina nos a bay di 0 cas di cuido cu permiso pa 9 cas di cuido cu permiso pa opera na cas di cuido. Y a pone fondo disponibel pa empodera e telefon pa adultonan mayor aun mas. A inverti tambe den area di transporte, den entre otro departamento di meteo, di independisacion di Directie Luchtvaart, di digitalisacion di DTP y di restructura Arubus y Arutram. Pa garantisa cu integridad nunca mas wordo elimina di prioridad di gobierno den futuro, a cuminsa prepara legislacion pa ancra integridad den ley. Mas enfoke a wordo poni den 2024 pa conservacion di nos naturalesa y pa desaroyo bay den balance cu conserva nos naturalesa. Den 2024 a sigui engrandece e celebracion di nos Dia Nacional, habriendo tambe mas sosten den mundo cultural y artistico a traves di fondo extra pa, entre otro, UNOCA, pa Museo di Aruba y pa renobacion di Cas di Cultura. Tambe a logra conserva y restaura monumentonan di Gloria pa nan sigui conta nan historia. Y a sigui conserva y haci nos herencia cultural accesibel riba www.coleccion.aw, cu recientemente a wordo premia internacionalmente cu e Internet Archive Hero Award. Danki na espacio financiero pa prome biaha den hopi tempo por mira inversion cuantioso den deporte, cu entre otro renobacion di stadion na Dakota y renobacion di Palo Marga. Y cu e cambio di contract di Lotto cu a logra den 2024, deporte lo dispone di hopi mas fondo den aña nos dilanti. Y den 2024 a pone e fundeshi pa un structura nobo pa aparato gubernamental pa por funciona mas eficientemente y cu menos gasto. Hunto cu e proyecto di digitalisacion di servicio gubernamental e-government, pa cual Union Europeo a pone 3,5 miyon euro disponibel, lo resulta den un aparato gubernamental mas moderno, agil y mas efectivo. Y tur esaki ta posibel danki na vision y determinacion di nos gobierno, danki na trabou y dedicacion di tur esnan cu ta traha den departamento di gobierno, danki na aporte di nos empresario y trahadornan den sector priva, pero mas aun, danki na abo. Abo, cu tur dia ta lanta, lora manga y traha duro pa hiba bo mes padilanti, pa hiba bo famia padilanti y pa hiba nos dushi Aruba padilanti. Awor, cu nos dilanti un otro fin di aña, lo ta bon momento pa nos para keto y mira atras kico tur nos a realisa. Con duro nos tur a traha, cu awo apenas 2 aña despues cu nos a sali di pandemia, nos pais ta pará firme riba su pianan, ku stabilidat pa atendé ku e retonan, pero tambe oportunidatnan nobo ku bin. P'esei, den nòmber di Gobièrnu di Aruba, mi ta bisa bo danki. Danki pa stima nos pais, sea ku bo a nase na Aruba òf no. Danki pa kere den nos pais. I danki pa bo esfuerso i kontribushon pa hiba nos pais padilanti. I laga e mesun pashon, dedikashon i determinashon ku a kosechá e éksito den 2024 guia nos den 2025 pa kosechá aun mas éksito. Aña 2025 lo ta e aña den kual e progreso ku nos a logra den 2024 tin ku wòrdu tradusí den prosperidat pa kada siudadano di nos pais. Ku e aña nobo trese pa bo i pa bo famia salud, hopi pas, harmonia, prosperidat i felisidat. I ku e aña 2025 trese pa Aruba hopi progreso i prosperidat pa nos pais por sigui ta un pionero den nos region riba tur tereno. Den nòmber di tur ministernan di Gabinete Wever-Croes dos, mi ta deseá bo un bon i felis kambio di aña. Ku Dios bendishoná kada siudadano di nos pais i ku Dios bendishoná Aruba. Top 100 ku Ivo Yanes. No lanta nos asina.